Tākiri ko te ata, kōrihi ko te manu, ka ao, ka awatea, tihei mauri ora. Ko Tama Alesana ahau, te kaihautū o Te Ahu o Te Reo ki te Tauiwi. Ahuahutia te whakaaro, ahuahutia te kōrero, mai te kore, ki te pō, ki te ao mārama. Uh, he mokopuna koe o te kohanga, o te puna reo, um, uh, tauira o mua o te Kura Kaupapa Māori. Um, then whakawhiti mai ki um, ngā akomanga reo rua ki konei, ki Whakatū. And then now you're mainstream. What was that like for you? Um, well, i uaua, ai, i tino uaua te hūnuku nō te kura um, kaupapa ki te kura reo rewa, engari i uaua rawa ake kia haere ki tētahi kura auraki, i te mea kare au i paku mōhio kia tuhi ki te reo Pākehā. Mm. Ā, i, ai, te wā tuatahi i haere au ki tōku akomanga, i titiro au ki ngā um, pakitara, kare au i paku mōhio i, i ki tētahi o ngā, ngā mahi toi o runga i ngā pakitara. Oh. Well, i mōhio au engari kare au tino mārama. Mārama. Ai. Um, he aha ngā rerekētanga o ngā mea i ākona e koe i roto i te kura kaupapa, ā, me te kura auraki? Um, i ōrite te mahi pāngarau mōku, māmā te mahi pāngarau, ōrite ki ngā reo e rua, engari, āe, i rerekē te nuinga o ngā āhuatanga katoa. Āe. Ka pai. Um, mō te taha ki um, ngā reo, i uaua ki te mārama ki ngā kaupapa ako um, i te mea i te reo Pākehā? Āhua, tōna nei, engari i te mea he Pākehā te whānau tōku māmā, kare he reo, kare te nuinga o te whānau tōku pāpā i te reo Māori hoki. Nō reira, i āhua, i āhua uaua engari kare i ua, ua, uaua ake te mahi. Mm. Kōrero mai mō tō whānau. Um, ko tō māmā me tō pāpā, Ā, koutou ko ō tuahine, ko koe te mātāmua. Ā, he kōrero Māori koutou katoa? Āe. Ka, kāre tōku pāpā e kōrero ki te reo Pākehā ki au me ōku tuahine. Ā, engari, āe, i, i tō mātou, i te āhua, tae atu ki te wā i tīmata au i te kura, Kare tōku pāpā me tōku māmā i kōrero ki au, ki te reo Pākehā, ki ōku teina hoki, engari um, i te taenga atu ki te kura i te kounga haere tō mātou reo ki te reo o tōku māmā, nō reira ka kōrero ia i te wā e āhei ana ia kia kōrero, engari āe. And he, he whakaaro o ō mātua kia arero Māori rāua, Ā, kia whakatipu koutou i te reo Māori. Āe. Nō reira, kare ōku mātua i paku mōhio ki ngā, ki te reo Māori, ki ngā āhuatanga o Ngāi Māori me ana āhuatanga katoa, tae noa ki te wā i hapū haere tōku māmā ki au, ā, i whakatau rāua, e hiahia ana rāua kia whakatipu i a mātou ki roto i te reo Māori. Āe. Whakaaro rangatira. Ā, nā reira i, i tīmata koe i te puna reo, nē? Āe, i tīmata i te puna reo i te mea kare te whānau e, i reri kia haere au ki te kōhanga reo, mm. nā te mea he mea rumaki reo. Āe, āe, ka pai. Um, kōrero mai mō ētahi maharatanga uh, mō tō tīmatanga i te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna. Um, i, i māmā te noho ki reira, i tino, i mōhio i te katoa, i tino ngākau mahaki te katoa. Mm. Um, engari, i te wā i haere au, e tiro ana ināianei, i tino, he, i noho ā-whānau, kare i ki ai koinei tō akomanga, tē taea koe te haere ki konei. Oh, nē. I, I noho ki ngā akomanga, engari te nuinga o ngā mahi, ina kare i te mahi te mahi, mahi o te akomanga, ka noho te katoa i te taha o te katoa. Oh, ka pai. Um, kātahi, um, ka hūnuku mai. tō whānau ki konei, ki Te Tauihu. He aha ngā, ngā rerekētanga o te noho ki te tāone nui o Pōneke, ki te noho mai ki konei ki, ki Te Tauihu o ki Whakatū? Um, i, i rerekē, engari kare tino, i te mea i noho mātou ki tētahi wāhi iti ki Pōneke, kare i tino noho ki te tāone. Mm. Engari, i māmā rawa atu kia taraiwa ki ngā wāhi i konei. Kare, kare e noho ana ki te waka mō ngā meneti e 30 kia tae ki tētahi kēmu netipōro. Pai, āe koirā te āhuatanga o ngā tāone nui nē. Um, te takaroa kia tae atu uh, ki ngā wāhi katoa. Um, hoi anō, um, Koutou ko ō tuāhine, ā, he, he tauira ō mua, ōku, ā, ki te pouahi. Ā, he aha ētahi o ngā maharatanga o tō noho ki tērā o tā, tāua whānau? Ā, i pai te hūnuku ki reira i te mea i āhua ōrite te āhuatanga o te kura, engari i ngā reo e rua. Ā, Maumahara au te haere ki te kapa haka. Te wā tuatahi haere ki te kapa haka me kī, ai, pai tēnei. Ai, kare he tino rerekē. Me, ai, i, i Māori noa te noho ki taua kura mō mātou. Um, koira te, te wā tuatahi tū koutou ko ō tuahine i te kapa haka kotahi? I te, ai. Oh, rawe. Um, yeah, hoki mahara ahau ki um, tērā te noho um, te noho hāpuni ki tērā, oh, kāore, kua wareware te ingoa o taua wāhi, engari ki Tūranganui-ā-Kiwa. Um, ko koe te kaitātaki, o tētahi o ngā kaitātaki, kōrero mai mō ērā wheako o te tū hei kaitātaki. I rerekē mōku i te mea ki te kura i reira ngā tau whetū me ngā tau waru, nō reira i te nuinga o te wā ko ngā tuakana te kaitātaki, ina, engari mō taua kura ko au te taonga tuakana, nō reira rerekē katoa mōku me i te tū tōku kura tawhito, nō reira i mātiki te katoa me i reira ngā tuakana e kī ana, wow, he kai, he kaitātaki koe engari rua, āe, e tī. He pōtiki ake koe i a, i a rātou. Yeah, pai. Um, kātahi, tae atu koe ki Te Kura Tūwaenga o Whakatū. Um, he aha ētahi o ngā wheako o taua kura? I rerekē katoa. Āe, koina te wā tuatahi i noho au ki rō akomanga kare tētahi reo Māori. Āe, nō reira i tino, tino uaua mōku. Um, maumahara au tētahi ōku tino hoa ināianei, i taua wā i roto i e tōku akomanga kare au i tino mōhio ki a ia, engari koia te tangata koi o roto i te akomanga. Nō reira, i I kī te kaiako, āe, noho tahi koe ki tōna taha me ka whakamārama ia pēhea kia tuhi i te kupu horse, me ēnā momo mea. Nā te mea kare au i paku mōhio pēhea kia, ā, kia mahi i te mahi i te reo Pākehā. Āe. Tae rawa, ināianei kei Neirana koe, um, and pīrangi au te kōrero mō te āhuatanga ki te Mahuru Māori. Uh, ia tau ka ngana koe ki te ū ki te kaupapa. Um, he uaua tērā i roto i tētahi kura nui nei, um, kura auraki nui. Āe, tino uaua. I te mea, um, te tau tuatahi mahi au, i mahi au ki te kura tūwaenga, engari i māmā nā te mea kotahi noa te kaiako mm. o te rā. Engari i te tae ki te kura, um, āe, ki tētahi kura nui, he kaiako rerekē mō ia akomanga. Nō reira me kī au ki ngā kaiako katoa, kei te pēnei au, me mahi au i tēnei, arā, me āhua, āe, me, me whakarongo noa koe ki a au, nā te mea tē taea te kōrero i te reo Pākehā, nō reira, āe, i, i tino uaua. Te nui, ētahi kaiako kare i tino rata ki te mahi, engari, i mahi tonu. Āe, pai, ka pai. Um, mō te taha ki ō hoa i te, te wā o te Mahuru Māori, uh, i pēhea tā rātou uh, whakakōrero, uh, whakakupu i ō rātou whakaaro, rānei te mārama i ō kōrero, i ō whakaaro? Nō reira, ētahi ōku hua um, i, i rata, e, he hoa tāku, he Māori ia, engari kare kua hono ia ki taua taha, nō reira i tino hiahia ia kia ako nōku. Engari ētahi o ōku hoa kare i tino rata ki tōku mahi, kare i tino noho ki tōku taha i roto i taua marama i te mea uaua ma rātou, kare rātou i tino hiahia kia ngana. Āe, engari ka tuhi au ki te reo Pākehā kia mōhio te katoa, engari kare au e kōrero i te reo Pākehā. He aha ētahi o ngā tino uauatanga o tō noho ki tētahi kura auraki, engari me te tino ū ki tō reo me ō tikanga? He aha ētahi o ērā tukitukinga o ngā ao e rua? Kare te nuinga e mārama ana ki tōku hiahia kia whakapau kaha ki roto i te reo Māori, ki roto i te ao Māori. Ā, i te mea kare, kare he nui ngā rangatahi ki Whakatū, ki tōku kura e hiahia ana kia pēnā, e pērangi noa ana kia noho tahi me te katoa kia ōrite ki te katoa, me kare rātou ka tino aha mō aua āhuatanga. Engari, āe, kare, ētahi kare ka mārama, ētahi ka whakahoha i a rātou, me ka āhua ngana rātou kia panoni i ōku whakaaro, kia, āe, kia mahi rerekē ki au. Pēhea ō tuahine, ā, kei te whai rāua i Ā, tō whakatauira atu? Tōna nei. Um, ki ōku whakaaro kare, kare rātou ka tino pērā rāua kia mahi ōrite rawa ki au, i te mea kua mahi kē au, me kare rātou pērangi kia kino ake rānei me ēnā āhuatanga, engari um, he āhua, kare rāua i te whakamā, engari he whakamā rāua kia mahi i ngā mea rerekē, engari kare he tangata whakamā, nō reira, kare rātou pīrangi kia rerekē ki te katoa, nō reira. Yeah, whakaaro ana ahau, rāua tahi, tangata, um, you know, ehara i te tangata whakamā, uh, nā reira, i te whakaaro au pea ka, ka whai i tō tauira. Um, he aha ētahi o ngā, uh, Ngā mahi e pārekareka ana ki a koe i roto i te ao Māori. Kapa haka. Ka aroha katoa au ki te mahi kapa haka. Āe. Um, ka rata au hoki ki te mahi manu kōrero. Āe. Koinā tētahi mahi kua mahi kaha au. Um, kei te hoki atu koe ki ngā manu kōrero i tēnei tau? Ka pai. Ka pai. Kau, kau e whāki atu i tō kaupapa, um, engari kua tīmata ki te tuhi, ki te āta whakaaro mō ō kōrero? Kei te tino, āe, kei te mahi kaha, kua, kua āhua waiho ki te, kua tata haere te whakataetae me kei te āhua rangirua haere au me kei te whakaaro, oh, me mahi au tēnei engari kare au kua tino mahi kaha, engari, āe, kei te mahi kaha ināianei. Ā, te taha ki ngā kōrero tene, ā, koirā tētahi o ngā tino mahi i roto i ngā manu kōrero. He aha pea ētahi rautaki mō te whakarite i tō kōrero tene? Um, well, kua mahi noa au, ko te tau kua pahure te tau tuatahi i mahi au te kōrero tene. Um, me kare au i tino mahi kaha kia whakapaipai ōku mahi i taua āhuatanga, engari Kia, me whakamahi au, ko tētahi o ngā mea uaua mōku ko te whakamahi i ngā um, whakataukī. Nō reira, ka kī te katoa, me ako koe i ō whakataukī, me ēnā mō mea, nō reira, koinā tōku mahi mō tēnei tau kia ako i ngā whakataukī. Ai. Ka pai. Um, mō, mō te taha ki te whakataukī, he aha tētahi whakataukī pai ki a koe, um, he aha ai? Um, ka rata au ki te whakataukī, tōku reo, tōku ohoho, tōku reo, tōku māpihi maurea. Te mea ka tino whakaatu i uh, tōku aroha ki tōku reo me tōku aroha ki te ao Māori, i te mea ko tōku ao te ao Māori, ai, me kua noho tahi taua āhuatanga ki au mō te tōku ao katoa. He aha ō whāinga mō ngā tau E heke mai nei, you know, mutu ana te kura, ā, he aha ō whāinga? Kare au tino mōhio, engari pērangi au kia mahi tētahi mahi āhua pērā i te Indigenous Studies, rānei ngā mahi hītori. Ka tino rata au ki te ako i ngā mahi o mua, o ngā mātua tīpuna. Ka pai. Ā, nā reira, ā, e rua tau anō, ā, i mua tonu i tō mutunga i te kura, nē? Āe. Ā, he aha ētahi o ngā kaupapa i te kura, ā, kei te whai koe? Ngā akomanga. Yeah, yeah, Āe. I tae um, nō reira, i te mea i mahi moata au i ngā mahi NCA mō te Māori, mm. kua kei te mahi au ki Te Wānanga o Raukawa ināianei e mahi ana i te mātauranga Māori. Ka pai. Āe, nō reira e mahi kaha ana au i aua āhua. Mm, um, ērā mahi iwi hapu studies, Āe. he pai ērā. Āe, tino pai. Kia, kia ruku i roto i ngā uh, Ngā hītori o tō whānau, o tō hapū he rawe pai ēnā. Um, hoi anō, ko tērā pea tētahi huarahi mōu, um, ko te whai i um, ngā kaupapa Māori. Um, ka noho koe ki konei, ka, ka puta whakawaho atu koe, he aha ō hiahia? Kāre e tino mōhio. Piringi au kia kite te ao, āe. Nō reira, ki ōku whakaaro ka pēnā engari, pea ka hoki, nā te mea i konei, kei konei tōku whānau, kei konei tōku whenua. Nō reira, ā tōna wā ka hoki au, engari, pērangi au kia kite i te ao. Ka pai, ka pai. Well, hoi anō, koira te, te nuinga o ngā kōrero, ināianei he quick fire pātai ēnei, kia kaua e tino āta whakaaro, me tere tō whakautu. Nā reira, Rewana, Parao Parae. Rewana. Hey! Ka pai. Um, uh, kaikōhua, boil up, hāngi rānei? Oh, kaikōhua. Ka pai. Wāta kerēhi, pūhā. Wāta kerēhi. Pai ki au te wāta kerēhi hoki. Um, Te pudding, oh, steam pudding, trifle rānei? Steam pudding. Ka pai. Um, I runga i tō steam pudding, kirīmi, miraka rānei? Kirīmi. Ka pai. Mea whakamutunga, kaimoana, KFC. Kaimoana. Whee! Ka pai. Ā, hoi ana, koirā a tāua kōrero i tēnei rā, e mihi ana ki a koe, ā, mō te whakakōrero i ō wheako i roto i te ao mātauranga, ā, me te mihi anō kia kaha i roto i tō whakarite i a koe mō te manu kōrero, ā, ā tōna wā pea ki te tātau i i ngā hua o tērā whakataetae, ā, me te mihi anō ki tō whānau. Ā, ka whakairihia ko te tapu o ngā kōrero ki te pātū o tēnei whare, kia puta ki te whai ao ki te ao mārama, tīhei, mauri ora. Ora.